So guys, ayan. Kami naka-admit ngayon sa hospital. So ito yung admission bag na ibinibigay sa mga pasyente na admit. So buksan natin. Yan, una yan. Langgana. Tapos to. Thermometer. Straw. Kutsara. Towel. Bulak alcohol's name tag. Yan, measuring cup. Tissue. Yan. Toiletries meron din. Toothbrush, sabon, shampoo. Parang hotel lang ah. Kidney basin. Water. Tapos yan. Ang daming laman yan.